Selawat dan saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selawat saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama, mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Ulama waréh para nabi, ulama geunaséh Allah, ulama bintang bumoe. Bék tahina, bék tacaci, bék tabenci, karena nyan waréh para nabi-nabi. Ureuëng syiek tanyoe neuwoe bak Allah, selesai melakukan fardu kifayah dari seumanoe, meugafan, seumayang, dikeubumikan, lheueh nyan neutinggaikan warisan. Warisan nyang tinggai tamupake-pake. Antara laén tamupake warisan di antara keuluwarga. Maka ureuëng syiek lam kubu meurasa mudarat. Maknanya mudarat, sakét hati keupada aneuëk nyang jimeureupah warisan. Jadi, meunyoe tanyoe tahina waréh Nabi, sama deungon geutanyoe hana tasayang keu Nabi, hana ka tahina-hina waréh Nabi. Karena al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaréh para nabi-nabi. Takzim ikraman yang mulia kepada Abu selaku pimpinan dayah nyang geutanyoe banggakan nyoe, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe nyang hana ulôn tuan sebut nama, hana mengurangkan rasa kemuliaan keu bandum dewan guru, yang mulia keu bandum para santri nyang agam nyang inong, dan yang mulia keu bandum tokoh masyarakat, Bak Geuchik, Teungku Imum, Sekdes, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan keu bandum muspika kalaulah na hadir, dan yang mulia keu bandum panitia-panitia yang berkecimpung di dalam acara yang mulia ini. Jadi, singkat watée, sejenak watée, geutanyoe takalon bacut asoe-asoe kitab nyang muktabar, mungkin teungku-teungku, gurée-gurée, ustazah-ustazah ka lheueh neubaca, nyoe taulang kaji. Karena tanyoe mumpung taduek dalam dayah. Jadi, ureuëng duek lam dayah, ureuëng duek lam masjid, teumpat nyang meucahaya u langét lhée boh teumpat. Nyang peutama masjid, nyang keudua rumoh ulama, nyang keulhée rumoh ureuëng baca Quran, tamah saboh teuk rumoh aneuëk yatim. Nyan rumoh teumpat-teumpat nyang tuboh cahya u langét. Rumoh ulama, rumoh ureuëng baca Quran, masjid, dan rumoh aneuëk yatim. Ureuëng duek lam dayah, ureuëng duek lam masjid, sama lagée eungkôt tatiek lam ie. Watée ie raya, eungkôt bacé dilumpat-lumpat rhot ateueh, ateueng blang. Watée ie raya. Tajak tanyoe tacok eungkôt tamat bak ulée, tatiek lam ie lom. Seunang eungkôt nyan. Pakon seunang? Karena ka rhot bak teumpat droe. Meunan kheueh ureuëng mukmin tapeuduek lam dayah, tapeuduek lam masjid, seunang, karena nyan teumpat droe. Tapi na ureuëng tapeuduek lam dayah hana seunang, tapeuduek lam masjid hana seunang. Nyan sama lagée eungkôt tatiek lam ie hana seunang. Na eungkôt tatiek lam ie hana seunang. Eungkôt masin. Ijih lam minyeuk tatiek, nyan baru seunang. Maka meunyoe ureuëng beu-o duek lam dayah, ureuëng beu-o duek lam masjid, hana peugah. Dan pun nyang geukira ureuëng lam donya nyoe dua droe, aliman wa muta'alliman, ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Nyang laén hamajum-hamajum. Lalak bak buong geubeuet. Teungku, kok bisa geutamsilan lalat? Geutamsilan lalat, lalat aci neudrop lalat saboh umpang, saboh guni, neumé u pasai. Neupeutaba ureuëng meukat eungkot, neubloe lalat. Saboh umpang taba, saboh guni taba lalat. Nyan umpang-umpang ureuëng ba sigoe lam bulan. Pakon? Karena hana yum lalat. Sidum nan keuh hana yum ureuëng nyang hana tem jak beuet. Hana yum. Malah ureuëng nyang hana jak beuet sah takheun nyan manyét meujak-meujak, tapi beda geuh. Tapi sah takheun manyét nyan meujak-meujak. Ureuëng hana beuet. Dan ureuëng meunyoe ka beuet, lagée ibarat bak boh padé. Padé makin berisi, makin merunduk. Maka ureuëng makin malem, makin merendah. Nyan dan ileumé. Karena ileumé kana dua, na ileumé terpuji, na ileumé yang tidak terpuji. Meunyoe ileumé terpuji, makin meutamah ileumé, makin dekat dengan Allah. Nyan ileumé terpuji. Na nyang saboh teuk ileumé, makin le ileumé, makin jiôh ngon Allah. Nyan jeuet keu buet nyan ileumé nyan. Mantong timang-timang bak droe teuh, peue makin le ileumé makin dekat dengan Allah, peue makin le ileumé makin jiôh ngon Allah. Ha, meunyoe bicara malem, leubeh malem Iblih. Iblih 80 ribée thon ibadat, 20 ribée thon seumeubeuet Iblih. Tapi keunong Iblih kana sombong. Geujeuet nyang malem-malem sombong. Beutôi Iblih. Maka mudah-mudahan bék punya kesombongan. Sama lagée meunoe pengumuman juara, kan? Dibedakan yang mana adat, yang mana ibadat. Dibedakan yang mana adat, yang mana ibadat. Umpama, salat jamaah. Watée salat jamaah, kesalahan imam. Watée kesalahan imam, meunyoe ureuëng agam tegur imam, kiban? Zikir kan? Subhanallah. Ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong? Tepuk tangan. Jadi, tepuk tangan ibadat berbalikan. Berarti tepuk tangan meunoe adat, tepuk tangan meunoe ibadat. Jadi, kalaulah bertepuk tangan meunoe, leubeh gét jangan. Tepuk tangan meunoe leubeh gét jangan. Meunyoe tepuk tangan meunoe. Karena nyoe, lam salat pun dianjurkan berbalikan tangan, kan? Ha. Maka jih beutabedakan teuh adat, teuh ibadat. Yang kedua, di setiap bertemu piala, hana payah geutanyoe tahorak-horak. Kiban cit, juara pertama didapatkan oleh Teungku Fulan. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Lagée nyan kan bertambah ilmu, bertambah amalan. Nyoe kon, hu. Jadi kan, setiap perkataan uroe kiamat disoal balik. Setiap perkataan yang dikeluarkan, uroe kiamat disoal balik. Yang pertama, peue teuma kapeugah dum. Yang kedua, keupeue kapeungeut gob dum. Yang keulhée, pakon han kapeugah nyang beutôi. Yang keupeuet, pakon han kaiem mantong. Yang keulimong, pakon han kameuzikir mantong. Makanya kira-kira 'oh tapeuteubiet bahasa hana manfaat, leubeh gét diam. Nyan termasuk membedakan di mana adat dan ibadat. Dan yang ke selanjutnya, Nabi neupeugah, "Lôn Phon gudang ilmu. Saidina Ali babul ilmi. Lôn gudang ilmu, Saidina Ali pintoe ilmu. Nyan kheun Nabi. Lôn gudang ilmu, Saidina Ali pintoe ilmu. Watée deungoe Saidina Ali pintoe ilmu, ijak kaum Khawarij. Ijak kaum Khawarij bak Saidina Ali, sabab na iteupeue Saidina Ali pintoe ilmu. Ijak kaum Khawarij bak Saidina Ali, 10 droe jak. Jak bak Saidina Ali kaum Khawarij dikheun, "Ya Ali." "Ya." "Deungoe-deungoe droen pintoe ilmu, hayeue that droen?" "Tidak." 10 jak. "Droen pintoe ilmu, Nabi Muhammad gudang ilmu, droen pintoe ilmu, berarti hayeue that droen, carông that droen, eh?" "Tidak. Nyoe kamoe peugét peurtanyaan, neujaweueb beubeda-beda. Kamoe peugét peurtanyaan, neujaweueb beubeda-beda. Kana droen ureuëng além, kana droen pintoe ilmu." Jak tes Saidina Ali, 10 droe kaum Khawarij, imé peurtanyaan sama, iyue jaweueb beubeda-beda. Itanyong lé nyang peurtama, "Ya Ali." "Ya." "Di mana lebih ilmu dengan harta? Pat leubeh ilmu dengan harta?" Geujaweueb Saidina Ali, "Ilmu bermanfaat di kemudian hari, harta tidak bermanfaat kemudian hari, kecuali harta yang diwakafkan, yang diinfakkan, yang disedekahkan." Kaum Khawarij lheueh tanyong nyan sigoe teucingang, jawaban langsung itu. "Ya Ali, pertanyaan kedua, di mana lebih ilmu dengan harta?" Pertanyaan tasot, tapi jawaban berbeda-beda. "Di mana lebih ilmu dengan harta?" Yang kedua. Geujaweueb Saidina Ali, "Ilmu dijaga engkau, harta engkau yang menjaga." Beutôi, ya? Aci takeumeukoh paih meugreb, padé meutamon ateueh tem blah, 20 boh umpang. Nyan peue geuwoe seumayang meugreb, peue julak ulée lam lumbung. Hana peue. Dan nyang kiban nunggu ka meugreb. Hawa jih padé, leupah dalam. That tawoe tu tinggai umpang, kala-kala that tawoe tinggai jendrang ke. Mak kiban nyoe? Ka geupaya, ka peujaga lé. Kadang-kadang na ureuëng lewat-lewat, bék malée that, ka geumeusom lam lumbung. Nyang woe hai. Karena pakon? Karena harta geutanyoe nyang jaga, ilmu dijaga ngon. Ya Ali, pertanyaan ketiga, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu tidak dapat dicuri orang, harta dapat dicuri orang. Pertanyaan tasot, tapi jawaban berbeda-beda. Empat, ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Ilmu diajarkan orang lain bertambah, harta dibelanjakan habis. Ilmu tataseumeubeuet meutamah, tapi harta tatabloe habis. Empat, lima. Ya Ali, di mana lebih ilmu dengan harta? Yang kelima, ilmu waris Nabi, harta waris Karun. Lima jawaban Nabi, kaum Khawarij tercengang jawaban Saidina Ali. Karena gudang ilmu Nabi Muhammad, pintu ilmu Saidina Ali. Lôn keumeung tanyong, gudang ilmu soe? Nabi? Nabi Muhammad, adakah doa tentang masalah ilmu? Na doa Nabi tentang ilmu? Doa apa Nabi baca? Rabbi zidni ilman. Sidumnan Nabi gudang ilmu, tapi masih membaca doa tentang ilmu. Berarti nyan saboh kesalahan tanyoe, di setiap mulai pelajaran hana tabaca doa tentang ilmu. Padahai tanyoe tak punya ilmu apa-apa, cuma ilmu sedikit, tapi tatinggalkan doa. Nabi Muhammad yang gudang ilmu, tapi beliau membaca doa, "Rabbi zidni ilma." Makanya kan setiap mulai pelajaran, baca, "Rabbi syrah li sadri," baca. Bila mungkin kadang meunyoe mak-mak, ayah-ayah kadang sinyak susah, geulisah, ngadu-ngadu teuwoe rumoh, peugah, "Mak lôn susah that, lôn duek lam dayah, ék lôn duek lé, ka pulan, ka pulen, ka ini, ka itu." Nyan neumat bak dada wie neubaca, "Alam nasyrah laka sadrak." "Alam nasyrah laka sadrak." Teungku, lôn droe lôn baca kiban, leubeh lagak. Setiap salat baca ayat "Alam nasyrah laka sadrak." Insya Allah jiwa akan tenang. Jiwa akan tenang. Dan sambung "Rabbi syrah li sadri", insya Allah akan menenangkan jiwa. Ya, nyan doa untuk geutanyoe supaya mendapat ilmu yang lebih. Alheuh nyan tabeulajar ilmu, belajar ilmu dari glah sa, glah dua, glah lhèe, glah peuet, glah limong, glah nam, glah tujoh, glah lapan, dan seterusnya belajar ilmu. Tapi ilmu tidak punya keberkahan meunyoe hana tiga. Yang pertama, meunyoe ipeureulèe ileumèe beureukat beuna adab. Nyan ileumèe beureukat. Yang kedua, beuna mahabbah, cinta terhadap guru. Yang ketiga, berkhidmat dengan guru dan dengan sesama. Tiga. Meunyoe peureulèe ileumèe beubeureukat, yang pertama punya adab. Yang kedua, beuna mahabbah, cinta terhadap guru dan cinta terhadap ilmu. Yang ketiga, berkhidmat dengan guru dan dengan sesama. Kiban Teungku makna adab? Adab banyak sopan santun, pakon di saat gurèe ék teubalèe tabeudôh. Karena watèe Nabi neuduek deungon sidroe ureueng, tiba-tiba ureueng nyang duek samping Nabi kedatangan seorang ketua dia. Kheun Nabi, "Qumu ila sayyidikum, qumu ila sayyidikum." Berdiri kamu menyambut ketua kamu. Berdiri kamu menyambut ketua kamu. Maka setiap geutanyoe kedatangan ureueng nyang terlebih daripada tanyoe, maka dianjurkan berdiri. Berdiri termasuk ureueng inong meunyoe kana suami, teuwoe lakoe geubeudôh. Karena ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ureueng agam pemimpin bagi ureueng inong. Makanya ureueng inong setiap tamong suami lam rumoh, geubeudôh. Nyoe kadang-kadang malah meunyoe ureueng inong watèe suami tamong, nyang jungok dah, nyang bongkot. Nyang beudôh kan. Nang tu, makna lah, bak dapur je, lam kulkas lah. Bak TV meumeuet, ha, hana beudôh. Haju nyoe aki-aki di TV, tumpang ulèe-ulèe ngon jaroe, remote bak jaroe. Nyoe kalau pajoh pun, pajoh inan, eungkôt lamari nyan dua krek. Dan pajoh mandum tinggai sinyak krek. Nyang beudôh kan? Ha, makanya kan kesalahan geutanyoe istri, bahkan di saat suami pulang tidak mau bangun, padahai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki pemimpin bagi wanita. Nyoe keuh nyoe nyang geualami lé Rabi'ah Adawiyah. Beliau tetap geubangun. Maka geupeuduek lé kayèe-kayèe bak meja, selesai makan suami geukheun, "Wahai suami lôn, dari beungoh sampai seupôt kadang lôn punya kesalahan. Kadang na masakan nyang kurang menyenangkan, kadang bajèe nyang neusok, kadang kurang gèt paih. Daripada lôn singoh uroe kiamat akan geuhantam lôn dengan api nuraka, maka nyoe pat kayèe nyoe poh lôn meunyoe lôn punya salah, geuseudiakan kayèe di poh lôn." Aci ureueng inong peuduek kayèe teutôp raga. Di pajoh bu lakoe, nyan na salah lôn, nyan pat kayèe nyoe poh lôn. Nyan ureueng lakoe, lôn pajoh bu untuk teupot. Tapi tidak mungkin. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi siuroe simalam 50.000 goe. Rabi'ah Adawiyah, 50.000 goe seulaweuet keu Nabi siuroe simalam. Geutanyoe seulaweuet keu Nabi meunyoe na siuroe simalam 15 goe. Lhèe suboh, lhèe luhô, lhèe asa, lhèe meugreb, lhèe isya. Limong kali lhèe, 15, tinggai suboh. Hana jaga, tinggai 13. Tinggai 12. Nyoe uroe kiamat paleng meurumpok ngon Nabi. Seulaweuet keu Nabi siuroe simalam 15 goe. Rabi'ah Adawiyah 50 ribèe goe siuroe seumalam. Nyan ban seulaweuet keu Rasulullah. Nyan bukai lé. Jadi, pakon watèe gurèe ék keuba lagèe beudôh? Karena memuliakan guru, adab. Alian adab di depan guru, tetap tanyoe hana bikin keonaran, sopan santun, berbahasa dengan gurèe lemah lembut. Hana pernah teuthok até gurèe, teugeut-teugeut lé gurèe lemah lembut. Tapandang gurèe dengan pandangan yang mulia, hana pandangan hina. Dalam kitab ka na geutuléh, murid punya adab terhadap guru, guru punya adab terhadap murid. Masing-masing punya adab. Maka guru juga punya adab, murid juga punya adab. Maka kalau bicara adab, leubeh hayeu ibadat Imamuna Imam Maliki. Na pernah meurumpok Imam Maliki? Hana, ilôn pih hana. Imam Maliki, guru daripada Imam Syafi'i. Imam Maliki mujtahid mutlak. Imam Maliki aneuk daripada sahabat, dan Imam Maliki bahrul ulum, laut ilmu. Imam Maliki. Dan Imam Maliki adalah guru yang pertama sekali mengarang kitab Al-Muwatta. Tebal Al-Muwatta, karangan Imam Maliki. Bicara adab Imam Maliki lé. Neu dum na malém Imam Maliki, neu kiban adab. Lagèe nyoe pakon tanyoe tabeuet keulamaan, pakon hai tem-tem malém adab tidak punya. Hana adab. Maka jih ureueng kok carông, juara sa, juara sa, juara sa. Tapi woe gampông, biasa angkat. Karena tidak punya adab. Adab di atas ilmu. Untuk apa belajar tinggi-tinggi tak punya adab? Iblis lebih banyak ilmunya, tapi tidak punya adab. Maka keunong kutukan daripada Allah. Kalon adab Imam Maliki. Imam Maliki, meunyoe neujak nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang geuhnyan éh deungon kubu Rasulullah. Nyan adab. Imam Maliki meunyoe geujak nanggroe Madinah, han geuéh ateueh teumpat manyang, takot manyang geuhnyan éh deungon kubu Rasulullah. Imam Maliki han geukeundarai keuleudai seumbarangan, takot keuleudai nyan teuinjak beukas tapak Nabi jak. Imam Maliki han geurudah i babah seumbarangan, takot i babah geuhnyan keunong beukas tapak Nabi jak. Nyan adab Imam Maliki. Imam Maliki pernah geuhadiri di saat Imam Syafi'i seumeubeuet. Imam Syafi'i seumeubeuet dalam Masjid Madinah. Teuseumeubeuet Imam Syafi'i, tiba-tiba dalam jamaah pengajian ribuan, banyak jamaah Imam Syafi'i, tiba-tiba Imam Maliki diam-diam, diam-diam geutamong dalam majlis. Hana soe teupeue. Hana soe teupeue Imam Maliki geutamong dalam jamaah beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid daripada Imam Maliki. Padahai murid nyang seumeubeuet kok bisa gurèe ikot beuet. Itu adab. Tiba-tiba geuduek di likot tamèh masjid. Han geupeudeuh droe bak Imam Syafi'i, takot-takot Imam Syafi'i hana nyaman geuseumeubeuet, takot deuh gurèe. Geubusong. Imam Syafi'i berjalan seumeubeuet, seumeubeuet, seumeubeuet Imam Syafi'i. Selesai pengajian, Imam Syafi'i juga tahu. Imam Syafi'i geuteupeue bahwa lam pengajian na Imam Maliki, tahu. Geuteupeue. Selesai beuet mandum, jamaah bandum ka abéh neuwoe-woe, Imam Maliki geutuléh bak tamèh masjid. Peue neutuléh, "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Geutuléh, "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Lheueh neutuléh nyan, neubeudôh neuwoe. Lheueh neuwoe, neubeudôh Imam Syafi'i geujak bak tamèh nyang Imam Maliki duek. Trok bak tamèh nyan geu-eu. Tulisan, "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Siapa yang ingin belajar ilmu yang berharga dan banyak bermanfaat, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyan tulisan. "Man arada ilmun nafis fa alaihi Muhammad bin Idris." Dudoe geucok sesuatu Imam Syafi'i geutuléh miyueb. Peue geutuléh lé Imam Syafi'i? "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." Kiban lôn dapatkan yang demikian sementara lôn murid daripada Imam Malik. Jadi, sama-sama ulama besar, sama-sama mujtahid mutlak, tapi saling menghargai, saling menyanjung-nyanjung sesama. Nyan adab ulama. Nyan murid seumeubeuet, gurée ikot beuet. Malah geukeubah peusan lom, kalau pingin belajar ilmu yang berharga dan banyak manfaatnya, belajar pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Maka Imam Syafi'i pun neubalah haba nyan, "Wa kaifa zalik wa ana tilmizu Malik." Kiban lôn dapatkan demikian sementara lôn murid daripada Imam Malik. Jadi, nyan ban adab. Maka jeuet tanyoe pakon hana ileumé banyak, pakon hana beureukat, adab hana. Ci neukalon ureuëng-ureuëng awai, ureuëng awai. Dari geuseumeubeuet kitab-kitab, kitab-kitab Jawoe. Seu-uem tanyoe jameun keu manyak-manyak seu-uem geumé bak teungku-teungku geubaca Fatihah, geupruh ateueh tanyoe, puléh seu-uem insya Allah. Di tanyoe mah di taseumeubeuet ateueh tapruh seu-uem nak gob. Ileumé na beureukat lé. Model watée beuet ateueh balée tunyok-tunyok ateueh gurée. Treun beuet model fitnah gurée lam bilék. Caci maki gurée, hina-hina gurée. Tabeuet bak gurée nyan lom kapan mendapat ilmu yang bermanfaat, pakapan? Karena selalu tanyoe mita-mita permasalahan dalam pengajian. Takkan berhasil. Nyan tak tanda lôn peugah, takkan berhasil. Maka jih le nyang berhasil lam dayah nyang tinggi. Nyang mulai ék buet teuduek bak sagoe, ibabah rujah-rujah. Ada jak mon cepat keudroe. Juara hantom meurumpok. Lam dayah hana woe-woe. Ibu yatim keudroe, meuratéb keudroe. Pokok. Nyan le nyang berhasil. Le nyang hana berhasil ya ulok-ulok. Nyan hana berhasil. Malah kadang-kadang woe gampông teungoh lé buet jeuet pancuri manok lom. Karena lam dayah ulok-ulok. Tapi lam lakée nauzubillah bék kejadian meunan. Tapi punca permasalahan mandum bak gurée, inan punca jih. Pernah lôn tanyong-tanyong bak ulama-ulama, di mana keberhasilan ilmu? Geujaweueb lé gobnyan, jaga adab nyoe, jaga adab nyoe, jaga adab nyoe. Nyang keujeuet meunyoe neubeuet hana punya adab, belajarlah tinggi-tinggi, belajarlah banyak-banyak. Iblih leubeh hayeue. Maka bék bangga deungon ileumé, bék bangga deungon ibadat, bék bangga deungon makrifat. Tapi tanyoe harus beunah diri. Sikalon bak gurée-gurée pakon berhasil, adab ka that dijaga, adab. Man la adaba fahuwa dabbah, ureuëng hana adab dia binatang. Hana adab, hana adab. Sopan santun hana, ulok-ulok. Maka jipakon dalam watée pasoe rapor gurée-gurée. Padahai tanyoe tabaca kitab, carông tamahafai, carông tamulang, dumpeue carông. Tapi kok bisa nilai tanyoe peuet? Karena terbayang bak mata gurée tanyoe adalah murid nyang ulok-ulok. Maka jih geuboh peuet. Tapi na nyang gurée rasa insaf, rasa sayang, dan geukalon murid agak tinggi-tinggi, sikureueng. Sikureueng geuboh. Nyang pertama adab. Nyang keudua, meunyoe peureulée ileumé beubeureukat, nyang keudua, mahabbah terhadap gurée, cinta kepada gurée. Maksud cinta kepada gurée kan watée lewat gurée, ya, panggil-panggil hampir, "Oh, Teungku, love you." Oke. Tuh. Maksud cinta kepada gurée dua. Yang pertama, bék sebut-sebut aib gurée. Yang kedua, sering mé doa nama gurée dalam doa. Nyan beureukat. Bék cari-cari ayat gurée, bék cari-cari. Jadi, meunyoe tanyoe galak cari-cari ayat gurée, nyan iéleumé tanyoe han beureukat. Makanya ulama salaf, ulama khalaf, watée geuék beuet geumé péng. Geucok péng geupasoe dalam teumpat seudeukah. Neuniet, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe, neutôb ayat gurée bak mata lôn." Nyan ulama salaf, ulama khalaf ék beuet. Geumé péng geuniet keu seudeukah, geuyue tôb ayat gurée bak Allah, bak mata gobnyan. Pakon, meunyoe nampak ayat gurée gobnyan hana galak keu gurée, gadôh beureukat iéleumé. Tanyoe kon teucari-cari ayat gurée. Nyan lheueh beuet mantong treun lôn, meunyoe neurokah nyoe nyan ibadah. Alhamdulillah. Hana paham kuat. Ilôn jong bulée mé. Ibrahim. Cari-cari ayat gurée, nyan tidak akan berkah ilmunya. Yang kedua, cinta keu gurée, sering-sering mé nama gurée lam doa. Sering-sering mé nama gurée lam doa, nyan beureukat ilmu. Asai meudoa, mé nama gurée. Tapi karena gurée tanyoe banyak, ha mungkin tamé sidroe-droe, tajamak aju. Ya Allah, neupeuampon desya bandum gurée-gurée lôn, ya Allah. Teungku, basa Aceh jeuet tameudoa? Jeuet. Tapi meunyoe meudoa basa Aceh, beuna lhée macam di likot. Yang pertama, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Dua, "Bismillahirrahmanirrahim." Tiga, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Empat, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in." Empat. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah, seulaweuet. Nyan saja ya. Tamnyoe basa Aceh tameudoa, poh 8 malam, poh 12 habéh. Sabab jeuet teudumpul lagée. Ya Allah, neubi lôn meumalém, ya Allah. Ya Allah. Lôn meukeulaih hana meurumpok juara, ya Allah. Ya Allah. Neubi lôn, Allah, neubuka pintoe hati lôn, ya Allah, beujeuet lôn syeuruga nyoe, ya Allah. Nampak kot. Tapi dia nyoe, ya Allah. Neubi beujeuet kubaca kitab dan tadri, ya Allah. Bék ré kupeuduek marfu' ikeue huruf jar, ya Allah. Ya. Tapi nyoe basa Aceh, jeuet. Mana si mak-mak, ayah, nyan saja. Ya Allah, neubi beugöt padé lôn, ya Allah. Beutroh sakét, ya Allah. Bék beujoh-beujoh lé hama, ya Allah. Ya. Alèh di Bilantang pun doa, ya Allah. Sungki Allah. Neupeumaté padé jih, ya Allah. Kok le. Kok le aneuk-aneuk kamoe ka pasoe lampang, ya Allah. Itu mah pinoa, nyang pinoa. Makanya, meudoa bahasa Aceh boleh. Tapi meunoe watèe meudoa bahasa Aceh, bék rinci that, ya Allah. Nyoe lôn, ya Allah. Kadang air guduk li lôn, ya. Itu bék neukira aju, ya Allah, haba Allah, ya kira weh. Nah. Teungku. Teuma watèe tameudoa kiban jaroe nyang lagak? Nyang lagak jaroe meudoa gandeng dua. Gandeng dua lagak. Nah. Meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Nanti nyoe ka meunoe nyan ka brat that peureulèe. Teungku, na watèe ureueng baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha. Kiban na? Amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha. Nyan nyang model seuôt doa jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Amin geuseuôt, jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Nyang meunoe sidroe, ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet. Hana penting kai. Soe nyang baca amin, nyang keujeuet setiap selesai ibadah tanpa amin, nyan ibadat nyan hana cap. Karena lafai amin nyan stempel Allah, cap Allah, stempel, cap. Makajih kamoe-kamoe ureueng agam, tajak Jumat hana preh amin, berarti Jumat hana muphom cap. Hana cap, hana stempel. Amin empat huruf, alif, mim, ya, nun. Peuet boh huruf. Dalam peuet boh huruf, peuet droe malaikat Allah peujeuet daripada huruf amin. Dari alif sidroe, dari mim sidroe, dari ya sidroe, dari nun sidroe. Soe nyang baca amin sigoe, peuet droe malaikat. Amin. Peuet droe. Amin. Lapan droe. Makin le tabaca amin, makin banyak malaikat geupeujeuet lé Allah. Malaikat nyan geulakée amphon keu ureueng nyang baca-baca amin.